الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, Аллагьу Таалагъа минг макътавлар болсун, бизин барыбызны бусурманлардан этип, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умметинден этген. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таалагъа минг макътавлар болсун, бизин къарангылыкъдан уллу ярыкъ ислам динге чыгъаргъан. Аллагьу Таалагъа минг макътавлар болсун, бизин шу савлай йылны ичинде бизге уллу англав да берип, гьакъыл да берип, иман да берип, беш намаз къылагъан бусурманлардан этген. Аллагьу Таалагъа минг макътавлар болсун, йылны ичинде англап, билип, оьзю борч экенни де, исси болсун, сувукъ болсун, къарамай ораза тутмагъа Рамазан айны берген Аллагьу Таалагъа минг макътавлар болсун. Аллагьу Таалагъа минг макътавлар болсун, бизге жуманы ичинде жума намаз берген. Неге тюгюл, аявлу дин къардашларым, жума намаздан бир дагъы жума намазгъа етишгенче, Рамазан айдан бир дагъы Рамазан айгъа етишгенче, бир намаз къылып бир дагъы намаз етишгенче, бизин этген гюнагьларыбызгъа кафаратдыр, аявлу дин къардашларым. Аллагьу Таала шолай уллу ниъматлар берген оьзюню къулларына. Аллагьу Таала шо саялгъа минг макътавлар болсун. Мен кёп сёйлеп де турмагъа сюймеймен, аявлу дин къардашларым, бир гиччирек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны вакътисинде болгъан бир гиччи хикаят, бир гиччи хабарны эсгермеге сюемен. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню асгьабалары булан олтуруп турагъан заманда бир керен бир асгьабасы бек пашман да болуп, оьзюню гёзьяшлары да агъа туруп, Пайхаммар алайгьиссаламны мажлисине гирип гелди дей. Пайхаммар алайгьиссалам муну гёрюп, пашман, къыйын гьалын гёрген заманда бугъар айта: «Болгъан зат самакъ ёкъму? Ким хатирингни къалдыргъан? Неге мунча пашмансан? Ким сени йылатды?» — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам бу оьзюню асгьабасына сорагъан. О заман бу асгьаба айта: «Гьей Аллагьны элчиси, — деген, — мен бир гюнагь иш этгенмен, — деген. — Шо гюнагь гьар заман эсиме гелген заманда юрекге пашман тюшюп, шо пашманлыкъ юрекге гирген заманда гёзьяшларым агъа, — деген. — Мени эсиме геле, — деген, — Аллагьу Таала шо мен этген хатаны, этген гюнагьны гечмес деп айтып», — деген. Пайхаммар алайгьиссалам айта бугъар: «Сен хабар бер, билдир бизге, — деген. — О не гюнагьдыр онча да уллу, оьзюнг сени эсинге гелген, Аллагь сенден гечмес деп айтагъан?» Пайхаммар алайгьиссалам бугъар сорай. Бу айта: «Гьей Аллагьны элчиси, — деген, — сен бизге ислам дин булан бу Мадина шагьаргъа гелгенче алдын, — деген, — жагьилия вакътиде, ислам дин гелгенче алдын, — деген, — биз адатны, — деген, — онча да бек къатты тутагъан адамлардыкъ, — деген. — Гьалиги вакътиде бар, аявлу дин къардашларым, шариатны къойма да къоюп, адатны бек тутагъан. Шолай араплар да алдынгъы вакътиде, шо жагьилия заманда адатны бек тута болгъан, адат деп айтагъан затны. Арапларда адат болгъан, оьзлени къызлары тувгъан заманда биревню къайнатасы деп айтагъан атны алмай, алмагъа сюймей, оьзлени къызларын савлай-савлай гёме болгъан. Бу адам да къатынына айта бир гюн: «Онгар, арив гийиндирме де гийиндирип, арив ийислер де этип, онгар бу къызымны, — деп айтып, — мен муну къонакълай алып барайым», — деп айтып, оьзюню агьлюсюне айта. Шо сагьат оьзюню агьлюсю англагъан бу къызны къайда алып барагъанны. Оьзюню баласыны ничакъы да оьзюню къолу булан оьлтюрмеге атасына ничакъы къыйын буса да, амма адатны бузма кюй болмагъан. Алма да алып, тутуп къолуна къызны да, бир уллу ойну ягъына бара. Баргъан заманда, дей, къызын тебермеге онгарылгъан шо бир уллу къуюгъа. О къыз гиччи буса да, оьзю англагъан, дей, не болмагъа турагъанны. Атасы артындан табакъ теберип йибере къызын. Теберген заманда шо къыз, дей, атасыны оьзюню шо аягъына салланып, атасыны бетине къарагъан. Шо заманда да атасы шону теберип, шо уллу къуюгъа тюшюрген, дей. Пайхаммар алайгьиссаламгъа айта: «Шо оьзюмню шо этген ишим, — деген, — гьар заман гёз алдыма геле, — деген. — Гьар гелген сайын шо уллу пашманлыкъгъа тюшемен», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тынглай туруп, дей, бугъар, оьзюню гёзьяшлары агъа туруп, сакъалы сув болгъан Пайхаммар алайгьиссаламны, дей, о заман. Къырыйында асгьабалар айтды, дей: «Я, гелме де гелип, шу бизин мажлисге Пайхаммар алайгьиссалам шулай пашманлыкъгъа салып, шулай йылатмагъанмысан, ярамайдымы?» — деп айтып айтды, дей, гелген асгьабагъа. Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей о заман: «Сиз къоюгъуз бу адамны. Мен бар тура экенче мунда, сиз сёйлемегиз», — деп айтып, олагъа Пайхаммар алайгьиссалам къайнашма да къайнашып, о хабарны айтгъан, эсгерген асгьабагъа айта: «Шо хабарны янгыдан башындан башлап, ахырына ерли айт да янгыдан», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам тилеген бу асгьабагъа. Бу асгьаба янгыдан шо хабарны оьзюню болгъан кюйде янгыдан айта. Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню гёзьяшлары агъа туруп, янгыдан тынглай туруп йылай болгъан дей Пайхаммар алайгьиссалам. Хабарны битген заманда Пайхаммар алайгьиссалам бурулуп айтгъан оьзюню асгьабаларына: «Гёрдюгюзмю, — деген, — ислам дин гелмеклик булан сизин Аллагьу Таала нечик шолай яман адатлардан, яман къылыкълардан сакълама да сакълап, уллу къарангылыкъдан ярыкъгъа чыгъаргъан», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам айтды оьзюню асгьабаларына къарай туруп. Аявлу дин къардашларым, бугюнлерде биз де, къарагъыз, Аллагьу Таала эгер де бизин шо къарангылыкъда къойгъан болгъан буса, биз бугюн бу ерде ислам динни гьакъындан сёйлеп, ислам динни макътап, ислам динге чакъырып, бугюнлерде сёйлемежек, аявлу дин къардашларым. Аллагьу Таалагъа минг макътав болсун бизин барыбызны да бусурманлардан этген саялыгъа. Бир-бир адамлар бар арабызда яшайгъан, айрокъда бир молодёжь, бир сорт бар айтагъан: «Сиз адашгъансыз», — деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Мен оьзюмню умметим саялыгъа къоркъмайман, олар адашажакъ деп айтып», — деген. «Мен къоркъаман олардан дюнья саялыгъа, — дей, — дюньягъа ябушажакъ саялыгъа къоркъаман», — деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аявлу дин къардашларым, эгер де биз адашгъанлардан болгъан эдик бусакъ, биз бугюн бу къыблагъа да багъып, намаз да къылып, о оьлген заманда бусурман къабурлагъа да гёмюлмежек, аявлу дин къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалам, аявлу дин къардашларым, бизге гьакъ дин булан гелген, шо гьакъ динден чыкъмайлы. Шо гьакъ динни герек кюйде юрютюп, гьакъны гьакъ кюйде гёрюп, батил затны батил кюйде гёрме де гёрюп, ислам динни къатты тутуп юрюмеге Аллагьу Таала бизге барыбызгъа насип этсин. Аллагьу Таала бизин де ва ата-анабызны да ва бары да тухум-къардаш гюнагьларындан гечсин. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала гюч-къуват, тавфикъ берсин барыбызгъа да, шу иссиликге де къарамай, нече къыйын буса да, шу гелеген Рамазан айны герек кюйде оьтгерип, Аллагьны разилигин алып, бу дюньядан о дюньягъа гёчеген заманда «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад Расул» айтагъан калималаны да айтып гёчмеге Аллагь бизге барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Шуну булан насигьатымны битдирем, биринчилей оьзюме, экинчилей сизге этилинген насигьатны пайдаланма Аллагь насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу.